posachedwapa tikupasirani zimene wayankhula Bon Kalindo lero pa 8 September 2024. Bon Kalindo, president wa anthu osauka komanso president wa Malawi First, lero wayankhula zimenezi. Pa kapasite yanga ngati president wa anthu osauka woyamba muno Malawi, ndinali ndi mpata omvesera komanso kusatira convention ya chipani cha People's Party PP ndi president wawo Joyce Banda. Munthu akachita zabwino timayenera kuti tizimuyamikira adakali moyo. Ndinafuna ine ngati president wanu ndiyamikire kwambiri convention ya PP imene inali yopanda ndewu, imene anthu sanakhapane, komanso convention yozaza ndi mfundo makamaka zowakomera Amalawi. Tinganene kuti mwachidule convention imeneja inali ndi welfare ya Amalawi so inspiring, yobweresa chiyembekezo. Nzimayi kulankhula ndi mphamvu, mukanakhala muchalichi tikanangonena kuti ame. Mayi Joyce Banda alankhula so boldly. Chandisangalasa kwambiri ndi chimene anapanga chija kapena chimene analankhula chowasambira Amalawi m'manja. Watisambiratu m'manja zulo lija Mayi Joyce Banda kutiuza kunena kuti zili ndi ifeyo Amalawi kapena zili ndi inu Amalawi, kunena kuti chisankho chimene chikubwera cha 2025 mukasankhenso manyaka, mukasankhe asogoleri wokuba. Funso anafunsa sopompaja kunena kuti mukamapita kovotako muzikazifunsa kunena kuti kodi awa akubweranso kuti tiavotere ati akufuna apange chani, popeza alephera. Ndipo akanakhala kuti anali asogoleri ena makawadzi, Mayi Joyce Banda sakanalankhula chonchija. Alankhula mosangalasa, mopereka chiyembekezo kwa Amalawi, chifukwa mavuto amene ali muno Malawi akufunikira asogoleri wotere. Sitikufuna asogoleri ena mamanyaka, asogoleri amantha, asogoleri opembeza kuwapembeza asogoleri ena amene alephera. Chifukwa ngati kuli usogoleri umene walephera muno Malawi, ndiye ndi usogoleri wa Lazarus Chakwera, umene nthawi imeneyo akufuna udindo adalonjeza Amalawi zambirimbiri: servant leadership, high five, kuyendera limozi, osafuna kuchita interfere ndi mabwalo a milandu, kuonesesa kuti democracy ikunjoyedwa ndi wina aliyense. Koma atangolowa mboma, taziona. Ndipo president uyu anali president woyamba amene ankanena kunena kuti azathesa corruption kuno ku Malawi. Koma mukhoza kuona kunena kuti president Chakwera mboma lache kapena nthawi imene walowa iye mu office, corruption ndiye yachuluka kwambiri. Ikuchita kumaoneka kunena kuti akupangawo ndi aboma ambiriwo ndi amboma momo, koma sakumangidwa. Ino mukukumbukira pakati apo napezekaso anthu ena ndi ma ATM cards ku Zambia. Anagwidwa anthu ambirimbiri mboma la Zambia kapena muziko la Zambia ndi ma ATM cards. Nkhani imene ijayo apolisi anangoyilowerera ndikunena kuti tiagwira anthuwo, pakana lero anthu amene aja palibe amene anamangidwa lomodzi. Mukapita ku South Africa pali mzimayi wina akunena kuti Mphaso Chithyola Banda amene iso wagwidwa ndi ma ATM khazi wopambana 100. Munthutu kukhala ndi ma ATM khazi 100 ndiye kuti ndalama tuzaphweka kuno ku Malawi. Tathamangani abale, tathamangani muzaone inu amene muli maiko akunja, muzaone ndalama mmene zaphwekera kunoko. So kairo tili ndi apolisi amenenso chimene akuziwa ndi kukangana, palibe chimene chingachitike kuti mzimayi amene amangidwa. Mukaona ndandanda wa anthu amene akupezeka ndi nkhani zotenga ndalama muno Malawi mwachinyengo, ndi anthu okuti ali connected ndi ndale.
ndipo ndizomvetsa chisoni kuti polisi yathu chimene ikuziwa kuchokera kumwambako ndiye kuteteza andale. Panopa polisi inasanduka polisi ya MCP. Is no longer Malawi police, but it is MCP police. Imene chimene akuziwa ndikupangana nkhanza, ndikupangana matransfer, ndipo tiku polisi kumukanayenera musegule maso anu posachedwa pamuyamba kuphana, chifukwa zimene zikuchitikazi ndi zinthu zokuti sizinachitikepo mu history ya ziko lino. Polisi imayenera kuti izigwira ntchito so professionally, koma polisi ya MCP ndiye yanyanya miseche yokhayoka ndi imene akudziwa na maboza okhaokha kumapwetekana, ndipo ndiye kuli matransfers. So kairo ukangooneka ngati ndiwe wachipani chosusa, transfer yako ikumabwera midnight, ikumabwera 3 am. Munthu akazuka ku polisi kunyumba kwacheko akungopeza kuti truck ili panja, kuifufuza akunena kuti iwe akupanga transfer. Chifukwa chani? Ati wewe ukuoneka kuti ndiweyo wa opposition, ukumatenga ma information kumapitisa ku opposition. Anthu akuchosedwa ntchito, matransfers opanda kumuziwisa mwini wake. Bwana akazuka akungodabwa kunena kuti driver sakubwera kuzamutenga bwanayo, kuimba phone ku office akunena kuti mukufuna driver wanu wapita kunsanjetu, mukumufuna driver anu amutumizatu kumalaka, amutumiza kulikoma, amutumiza kuchitipa. Ndipo ku polisi kundiye polisi inali yakale imene anthu ankati akapita ku sukulu ankanena kuti funa ndizakhale wa polisi. Koma lero li polisi ya masiku ano munthu ukumagwirako ni mwendo umozi kumanena kuti kodi mawa mmene kuti kuchere mawa inenso ndizakhala wa polisi, ndikhala pompano sindipezeredwa zifukwa. Munayenera kuti inu andale mukanayisiya polisi izigwira ntchito ma profession, koma pamene zafika apa ukakhala kuti iwe uli kuzomba kungokhalako mwezi, thokoza Mulungu. Kaya uli kulilongwe kukhalako mwezi, thokoza Mulungu. Kaye ukakhala kuti siwe nchewa, ndi pamene ukukumana ni mavuto osiyana-siyana. Koma kalero udindo ukufunidwa, achakwera onde ankachita kumalankhula kuti ine ndizakhala wa aliyense, ndipo ndizachita promote democracy, ma principles ya democracy. Lero likuona mmene anthu akuvutikira ku polisi, kukhala ngati kamenanso si ku polisi so ayi, imene yangosanduka ka private security company, chifukwa amene akunjoya ndi few individuals amene ndi mabwana amene ali connected ndi Chakwera. Makamaka anthu akukasiya kunchinji panopa zafikapo kuti za pamwana wakanaphala mmene apolisi mabwana akuzuzira anzawo, kuzuza anzawo. Siku lina mukamva kuti kumene kukwalira mfuti musadabwe, mukamva kuti ku polisi kukwalira mfuti aomberanako mungoziwa kunena kuti polisi yavunda. Pakali panopa kungolankhula zako, kungolankhula nkhani ndi zako, upeza kuti nkhani imene jayo kungokuonani mukukambirana. Ale amene wakukambirana zokuti alande boma, amene wakukambirana zokuti azitenga information kupitisa ku opposition. Kuli matransfer, chiphwando cha matransfer ku polisi, kupangirana upo, kupangirana miseche. Lero Malawi munomo mukupangika za chinyengo kopya. Malo mokuti inu muzigwira ntchito a polisi, muthandize ziko ndi zimene munalumbira. Lero muli bize kuyikira andale kumbuyo, kufuna kuti muzipha anthu basi chifukwa chofuna kuteteza zisankho za 2025. Ilipo nthawi imene ikubwera imene muzachite regret, chifukwa china chilichonse chimene chimachitika pasi pa nthambo Mulungu amachiona. Choncho inu a polisi mukuyenera musamale kwambiri, samalani, chifukwa mkatikati mwanumo muli agulu kunyinda ena amene akumatenga nkhani ndikumapweteka anzawo. Lero nkhani izizi za ku South Africa za mzimayi amene wapezeka ndi makhadi, ma ATM card, muiona nkhani imene sipita patali,
chimene akuziwa boma ilili ndi kumalimbana ndi anzawo maloma kuti azipanga nkhani zenizeni. Mundende mwathu muli nkhani zopusa zokhazokha. Anthu amene ali kumene koko ali kundendeko ndi anthu okuti angoputa milandu yaing'onoing'ono, koma milandu yaikuluikulu oyi no wonder panopa Amalawi Law Society akufuna apange ma demonstrations pa 12 pano kudana ndi ulamuliro umene wachakwera umene ukuachuluka kwambiri ndi nkhani za corruption. Inu mmene anthu akuvutikira Malawi muno tapita ni ku Likoma kapena Chizumulu, siku lina ndithu muona azodiaki kapena maredio ena akulengeza kunena kuti miyanda ya anthu yafa. Boma la mtundu lanji opanda welfare ya anthu taganiza nimene mavuto akukumana nawo anthu akunkhata Bay, Chizumulu Island komanso Likoma. Tikunena pano anthu ochuluka akhala pakali pano pa mwezi ali kunkhata Bay kulephera kupita kwawo. Anthu akumayitanisa maboti ang'ono kuti apite amwina akafike kwawo atatha miyezi ali kunkhata Bay. Koma chikhalire nicho ndalama zingobedwa, ndalama angoba basi. Chakwera ndi anthu ache akungoba ndalama. Chimene akuziwa ndi kumalimbana ndi chipani cha UTM. Mwenye wake anamwalira mwalephera kuti mumuchite prosecute ali moyo, lero mukufuna muzilimbana ndi chuma cha masiye. Kutero kumwapangana kumeneko kunena kuti a UTM akukana akukula mitima kuti tisakhale nawo mugwirizano ndiye tiyeni tiyaitengere ku khoti milandu ya magalimoto. Mitu yanu ikuyenda bwino, mukulephera kuamanga anthu 84 muna achita kuwalengeza pa TV acha kunena kuti kuli anthu milandu 84 ya anthu amene aba ndalama muno Malawi, ma corruption cases okwana 84. Lero mukufuna muzilimbana ndi chipani mwenye wake anamwalira mwanamukhululukiranso milanduyo. Lero mukufuna muzibweresa milanduyo kuzera ku ACB. Ndetu Amalawi tu akuona Amalawi ndipo siku lake ndi limozi 2025 muzalira inu MCP. Mapulani anu onse taadziwa kunena kuti mukufunanso muonesese kuti convention imeneyi ya UTM isatheke. Ndicho linga kuti a UTM asapeze candidate koma akhale ndi mgwirizano ndi inuyo through anthu ena amene akuzinamiza kuti ndi a UTM amene akumavala zovala za MCP nkati. So kairo mulungu ndikuachita expose akavala salu ya UTM koma ija ya MCP ija ndikumaonekera ali nyodo. Zotsekeza kwa basi. Ndi chifukwa chake tikunena kuti indigwirizane ndino anthu amene mukumandiyimbira mafoni kunena kuti UTM kuti ipite pasogolo ndimere chilima. Chifukwa anthuwa afikano tsopano poyitola UTM. Mere chilima ndi amene angatengere UTM ija patali. Ndipo ki ndi mere chilima, wina afune asafune. Anthu akhoza kundikonda, akhoza kundida, koma chilungamo chake ndichonena kuti ki wa ku UTM ndi mere chilima. Chifukwa zinazi aina wangopitiramo kuti akaononge chuma cha masiye. Komanso ngati mukufuna kuti legacy iyende bwino, chipani chanu chikhale very very strong, take it or leave it. Koma ki ndi mere chilima. Ndalandira mafoni ambiri, ma messages ambiri. Chonde ine nangopereka suggestion chabe, koma kumeneko kuli akulu ngati achina Njawala, Akambala, amayi Kaliati, amayi Makuta, muziayimbira amene wowo. Muziayimbira achina Masangwi, achina Makondi, muziayimbira kuti muzipereka maganizo anu. Inetu zina linango lichita propose poona kuti ndi mmene Malawi akuyendera, akufunika ndithu munthu wa mphamvu zache ophunzira bwino. Komanso tikuyenera kuti titeteze zina limene la chilima pomutenga mereyo. Ndiye ino amene mukumandiyimbira mafoni ndikumandichita congratulate komanso kumandiuza kuti tiyende bwanji. Inetu pajasiwa UTM, ine ndi activist chabe, nango kufuna kuti ningonenapo maganizo anga komanso kupereka njira yabwino yonena kuti mere chilima ndeki
izizi ya UTM mwina simugwirizana nazo ambiri inuyo mudana nane, koma chilungamo chake nchonena kuti Amalawi ambiri akufuna Mere Chilima atasogolera UTM poganizira ndi ma circumstances amene anayendera ndi imfa ya mamuna wache. Chifukwa izi ena akhoza kumasokoneza akanakhala kuti Chilima ali moyo ndiye nkumanena kuti ayimirire so Mere kapena ayimirire wina wa ku family, ndiye zinali dizolakwika. Koma munthu ija sanalamulire zimene amafuna kuchita achieve sana zipange, so it is wefe kuti asogolere Mere Chilima. Ndipo sikoyambatu maiko ambiri so ena president wina ndi wamkazi wa ku Spain uko amene mamuna akeso anapangidwa chipongwe. Komanso tu posachedwa pompano tikuona ngati ku America so kuli president wachika wamkazi, ku Tanzania so president wamkazi, ndipo tu mkazi amalamulira bwino zinthu kusiyana ndi amuna. Olo galimoto imene akugulisa mkazi ni mamuna, galimoto imene imagudwa msanga ndi imene amayendesa mkazi, chifukwa imaoneka kuti ndi galimoto ya bwino. Choncho inu amene mukumandiyimbira mafoni omandiuza za Mere Chilima, ayimbireni anthu amene wa ku UTM awa akufuna kulandidwa magalimoto ndi chakwerayi, awa akufuna kupangidwa nkhaza, kufuna kuomberedwa ena ndi chakwerayi, chifukwa chonena kuti akukana ukwati sakakamiza. Sunga mukakamize munthu olo akutchalichi amene amangopereka malangizo awo koma samakakamiza. The DC mwana woopsa kwambiri, the most deadly and dangerous child from Njeza village, T.A. Mabuka, box 76, Mulanje, Malawi, Southern Africa.